Паян Шупашкарти Пичет ҫурчӗн иккӗмӗш хутӗнче Чӑваш Енри фотографсен музейӗ уҫӑлчӗ. Ӑна пуҫараканӗ Сергей Журавлев фотожурналист. Кунта республикӑри хаҫат-журналсенче тӗрлӗ ҫулта тӑрӑшнӑ сӑнӳкерчӗк ӑстисен пултарулӑхӗпе паллашма пулать. Ҫак ӗҫ А4 форматлӑ шурӑ хутран пуҫланнӑ. Сергей Журавлев фотожурналист ик ҫул каялла ӳнер архивне Костин пирки ыйтӑм ярать. Пӗртӑван Костинсем виҫҫӗшӗ те ӳкерме юратнӑ. Шӑпах вӗсем 1927-30-мӗш ҫулсенче тунӑ ӳкерчӗксем сыхланса юлнӑ. Ҫакӑнтан лав тапранать те. Редакцисем цифра ҫине куҫсан пухма пуҫланӑ фотосем, ӗҫ хатӗрӗсем экспозицисене вырнаҫтарма виҫӗ эрне те ҫитнӗ. Республикӑри 16 фотокорреспондент пултарулӑхӗпе паян музейре паллашма пулать. Вӑл ҫынсем чӑваш историне ҫырнӑ фотографисемпе. Вӑл яланлӑхах асра юлать ӗнтӗ. Лайӑх тунӑ, туртса кӑларнӑ, халь кӑтартаҫҫӗ. Мӗншӗн тесессӗн эпир хамӑр ӑста ҫынсем каланӑ, хамӑр историе манса кайсассӑн пурнӑҫ малалла каймасть. Музей вырӑнӗ хӑй те экспонат. 1978-мӗш 2005-мӗш ҫулсенче кунта фотолаборатори пулнӑ. Сӑмах май, музей йӗркелӳҫи Сергей Журавлев 1985-мӗш ҫулта кунта хӑйӗн пӗрремӗш фотоӳкерчӗкне калӑпласа кӑларать. Паян кунта 1959-мӗш ҫулта кӑларнӑ фотоаппарат та пур. Унпа Юрий Ананьев ӗҫленӗ. Курав йӗркелессине пӗлсен Олег Мальцев тараса парать. Малтан вунӑ ҫул ытла районта, 81-мӗш ҫултан «Советская Чувашия» хаҫатра тӑрӑшнӑ Вячеслав Романов та аякра тӑрса юлман. Вӑл фото тумалли хатӗрсем парнелет. Вот Сергей Журавлев ҫак музей туни пирки тӗлӗнет чӑнах та. Вӑл никама та каламан, хӑй тума пуҫларӗ ҫакна вӑл. Унашкал даже ман пуҫра шухӑш унашкал пулман. Чӑнах историне хӑварчӗ вӑл. Пӗтӗм Чӑваш Республикинче. Музейре нумай ҫӗнни тата интересли пӗлме пулать. Ӑна малалла та пуянлатма палӑртать йӗркелӳҫӗ. Ыран пултӑр тесен пирӗн ӗнерхине сыхласа хӑвармалла, тет Сергей Журавлев. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Ольга Алексеева, Игорь Зверев.